Diolch yn diweddio. Diolch yn y ti unwaith eto Dduw am y fraint o cael dod i'th di ac yn gofyn i ti drwy garhau wrth i ddod lawr ein plith arwain ni yn ein haddoliad. Ni'n gofyn hyn oll trwy enw a ceiddiant yn Arglwydd Iesu Grist. Amen. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na baned drws nesaf yn y neuad. Fydd yn hoedfa nesaf pnawn Sul hanner ydi 3. Atgoffa am y cwrdd gweddi misol sydd yn cael ei chynnal ar y trydydd nos Iau o bob mis ac fydd yr un nesaf Tachwedd 16. Wrth i ni gymryd y casgl gen i ganu tra'r un heistedd Emynau 150. Fy Iesu yw fy niw, fy mrawd am prynwr yw. 150 gen i aros ar un heistedd i ganu. Darlleniad o'r Salmau, Salm 119, ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Salm 119 ar adnod gyntaf. Gwyn fyd y rhai perffaith ei ffordd, y rhai arodiant yng nghyfraith yr arglwydd. Gwyn fyd y rhai gadwant ei dystiolaethau ef ac ei ceisiant ef a'i holl galon. Y rhai hefyd ni wnant anwiredd, hwy arodiant yn ei ffyrdd ef. Diarchmynais gadw dorchmynion yn ddyfal. O am gyfeirio fy ffyrdd i gadw dy ddeddfau. Yna ni'n gwaradwyddyd pan edrychwn ar dy holl orchmynion. Clod foraf di ag uniondeb calon. Pan ddysgwyf arnedigaethau dy gyflawnder. Cadwaf dy ddeddfau. O na ad fi yn hollol. Bydd y bendith Duw ar ei air sanctaidd. Gydych ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn y ti unwaith eto Dduw am y fraint o cael dod ger dy fron, yn dod trwy heiddiannau, dy fab a'n gwaredwr, yr Arglwydd Iesu Grist, trwy ei fywyd perffaith, trwy ei farwolaeth trosom ar y groes, ac yna o Dduw i ni yn llawenhau o sil i sil, wrth i ni gofio yr atgyfodiad, iddo goncro'r bedd a giffen, a phechod, iddo ddelio a phechod, unwaith ac am byth, ac ei fod wedi gorchfygu, ac i ni yn llawenhau nawr o Dduw, ein bod yn gwybod ei fod yn eiriol trosom, ei fod yn nawr yn eiriol trosom, yn ein gwendid ni, yn ein crwydro cyson, i ni'n gwybod fod gennym un sydd yn pledio ein hachos, sydd wedi gwneud y cyfan yn ein lle, ac ein bod yn gallu dod yn mawl yn diolch i ti am yr efengil sanctaidd. Ac yn gweddio Dduw y byddwn ni yn deffro bob bore ac wrth i ni noswylio. Mae hyn fydd ar ein cylonau
ar ddechrau ac ar ddiwedd dydd, a thrwy gydol y dydd. Mae diolch i ti am ffordd iachawdwriaeth, am faddeuant o'n pechodau. Ac pan y mae'r un drwg yn dod ac yn sibrwd ac yn ein hatgoffa ni o'r holl gamweddau o Dduw. Rhai sydd wedi bod yn angof ers blynyddoedd. Rhai dydy ni ddim yn cofio dim amdanynt ac yna mae yn ein hatgoffa ni. Ond o Dduw, i ni yn ddiolchgar bob tro i ni'n gallu dyrchafu'n llygaid tuag ata ti ac yn gwybod fod ti wedi delio a'n pechod unwaith ac am byth. A fod yr holl bechodau wedi maddau, y gorffennol, y presennol a'r dyfodol. Ac felly o Dduw yng Nghrist Iesu, i ni'n gwybod ein bod yn saff, yn ddiogel, ein bod wedi'n gorchuddio a chyfiawnder a pherffeithrwydd yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly o Dduw, i ni yn gweddio byddwn ni yn canu dy glodydd drwy'r adeg, bob dydd. Mae dyma fydd pwnc ein can, yw i ddiolch i ti am y rhodd o ffydd i ti rhoed i ni, i ymddiried ein heneidiau yn o ti. Ac felly o Dduw, i ni yn gweddio, a byddi ti'n helpu ni fyw mewn ffordd sydd yn gywir ac yn iawn. Helpa ni fyw mewn ffordd sydd yn pwyntio ata ti. Helpa ni o Dduw i fod yr hyn sydd yn dy blesio di. Madde ni felly am ein crwydro cyson. Madde ni o Dduw ein bod ni'n troi o'r naill ochr i'r llall. Helpa ni o Dduw i fyw yn ffyddlon heddiw ac yfori a thrwy gydol yr wythnos. A'r misoedd faint bynnag o amser sydd gennyt ar ein cyfer ar y ddeiar hon. Tan bod ffydd yn troi yn olwg. Tan i ni dyweld wyneb yn wyneb, a byddi ti'n ei nerthu ni i ddyfal barhau i fod yn ffyddlon, i sefyll yn glir. Gad i ni o Dduw i wybod y nerth hynny sydd o ddifri, y nerth i orchfygu temptasiynau'r un drwg. O Dduw, i ni yn gweddio, byddi ti'n helpu ni i bledio ath ydi, i drigarhau wrth yn un bersonol ond wrth ein gwlad hefyd. Y bydde ti'n dychwelyd i'n gwlad, y bydde ti'n gweld yn iawn, i agor llygaid y deillio, iddynt weld eu hangen am waredwr. O Dduw, mor dywyll yw'r wlad bellach, mor bell o dy bethau di, mor galed a mor stwbwrn yw'r pechadur. Ond o Dduw, i ni'n gwybod os yw'r ysbryd glân ar waith, yna mae'r amhosib yn bosib. Ac felly ni'n gweddio o Dduw, y cawn weld dyddiau gwell unwaith eto. Y cawn weld dyddiau lle rwy ti yn gweithio. Y byddwn ni'n dod i bob oedfa'n disgwyl. Y bydd na dywalliad o'th lan ysbryd arno. Gad i ni brofi dy bresenoldeb yn ein hoedfa. Gad i ni brofi dy agosatrwydd. Tyrd o Dduw, diogela ni rhag ymosodiadau'r un drwg. I ni yn gweddio yn erbyn yr un drwg ac yn gofyn i ti i ddod i'n plith yma yn ystod yr oedfa trwy gydol y dydd yma ac ar hyd a lled o wlad. Cawn weld a chlywed am y ffordd rwy ti wedi ymyrryd, fod wedi dod lawr ac wedi bendithio. Trigar ha felly nawr arwain ni yn ein haddoliad. I ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein Arglwydd Iesu Grist. Amen.
Dewch ni ganu emyn rhif 227, mi o'n fod fy mhrynwr yn fyw am prynodd a thaliad morddri. 27 gen i sefyll i'w chanu. Dwi'n testyn o'r salmau, Salm 119 a'r adnod gyntaf. Salm 119 o'r adnod gyntaf. Gwyn fyd y rhai perffaith ei ffordd, y rhai arodiant yng nghyfraith yr arglwydd. Ond nid oes na gymaint o wersi i'w dysgu wrth edrych ar fyd fel ein byd ni, wrth edrych yn cwmpas ni. Mae yna lot o wersi yn y greadigaeth, ac pan yn ystyried yr holl fanylder sydd yn y byd, mae e'n rhyfedd i feddwl nad yw'r byd yn meddwl bod Duw wedi dweud wrthon ni sut mae e am i ni fod, neu beth yw'r ffordd i'w gyrraedd e. Mewn byd fel hon, dwi am ddarllen emyn, mae'r plant yn ei canu yn yr ysgolion, neu oedden nhw'n canu yn yr ysgolion, dal o dro i dro. Mae'r emyn hon yn llawn rhyfeddod y greadigaeth, ond gyda'r wers holl bwysig. Beth yw mesur glas y nen? Dim ond wrth edrych lan ar yr awyr, pa mae'n llawn cymylau, mae hwnna'n ddigon i chi, ond i edrych lan ar yr awyr, pa mae'n las. Mae hwnna'n ddigon i ni, pa mae'n edrych lan ar yr awyr, pa mae'n ddi, ac yna pa mae'n ser yn ddi. Beth yw mesur glas y nen? Beth yw maint y ser uwch ben? Ac dyma'r wers, ar ôl edrych ar yr awyr, dyma'r wers, dweud mae'r bydoedd yn dy gliw blentyn bach mor fawr yw Duw. Dyna beth ddylai'r wers gyntaf fod. Mawredd Duw wrth edrych lan ar yr awyr, pa bynnag adeg o dydd yw i, pa bynnag adeg o'r flwyddyn yw i, be bynnag y tywydd, fe ddylai'r awyr ddysgu rhywbeth i ni am fawredd Duw. Mae'n anodd i ni ymgyffred y byd, ond diwe, o ran yr holl fyd, a chi'n mynd gallu gweld yr holl fyd, chi'n mynd gallu gweld draw fyna. Pa chi'n edrych lan i'r awyr, mae'n rhoi rhyw syniad i chi, mae hwnna'n anferth. A mae'n mynd mlaen, a mlaen. Does dim diwedd iddi, dwi ddim yn deall hwnna. Dwi ddim yn deall yr
cysyniad yma bod yr awyr, chi'n gallu mynd lan a lan a lan, a beth chi'n gallu mynd mewn lluned sydd, bryd byddwch chi'n dod i ben. Nag yw hwnna'n dysgu chi am fawr y Duw. Yr ail bennill, beth yw iaith y blodau fyrdd wena yn y meysydd gwyrdd? Beth yw'r wers ni'n dysgu o'r blodau, neu o'r coed, neu beth bynnag? Dweud mae'r blodau teg ei lliw, blentyn bach mor hardd yw Duw, bod na brydferthwch am Dduw, wrth i ni edrych ar flodyn. Byddwn chi'n edrych ar y blodau fan hyn, neu unrhyw flodyn allan yn tyfu, fe ddyle un blodyn rhyfeddu chi, a fe ddyle fe ddysgu chi am harddwch Duw. Beth yw iaith y meysydd id, coed yr ardd a'r llysiau i gyd? Dweud mae'r ffrwythau o bob rhyw, blentyn bach mor hael yw Duw. Byddwn ni'n gallu dweud byddai hwn yn addas i wasanaeth arall diolchgarwch. Beth yw'r wers wrth edrych ar y ceiau, llawn llysiau a ffrwythau? Beth ni'n dysgu o'r holl fwydydd, a mae yna ddigon o fwyd yn y byd, yn does, i'r holl fyd. Mae yna dlodi anhygoel yn y byd, ond mae yna ddigon o fwyd yn y byd i fwyd o sawl byd. Problem yw pobl yn gwrthod rhannu'r bwyd. Ond be mae'r ffrwythau'n dweud wrthyn ni yw heilioni Duw. Ac yna beth yw neges Iesu Grist, cyfaill gorau'r galon drist, dweud o hyd mae'r hanes gwyw, blentyn bach mor dda yw Duw. Yn yr efengil, pa mor dda yw Duw. Wrth i ni edrych ar y byd yma, a hanes y byd. A pan i chi'n meddwl am y greadigedd a'r manylion o'r blodyn lleiaf i'r goeden dalaf, meddyliwch chi am y gwersi sydd fyna. Ac am bwysigrwydd y coed. Dwi'n cofio clywed am y tro cyntaf am bwysigrwydd coed. O'n i'n mynd i sylweddoli. O'n i'n meddwl, wel, dyna chi wers. O'n i'n eitha hen yn dysgu'r wers yma. Sicr doedd e ddim yn yr ysgol, o'n i'n siŵr fod yn cysgu yn y gwersi yna. Ond pan ych chi'n deall pwysigrwydd y goeden, ar wahân i'r anifeiliaid ac ar wahân i'r ffrwythau, ar wahân i'r pren, y pwysigrwydd y goeden i'r ocsigen i ni'n adlu, y ddeilen, a'r holl werth sydd yna mewn coed. A pan nath Duw creu y coed, eb sôn am y blodau, fe nath e feddwl am y manylion anhygoel bod ni'n gallu byw ac yn nadlu awyr iach. Pan ni'n meddwl am y lygad, y glist, a'r cymlethdod sydd yno. Dwi ddim yn deall yr holl beth yna i gyd, ond dwi'n deall digon i feddwl mae e tu hwnt i fi i fy neallu. Sut i chi'n gallu fy nghlywed i nawr a sut dwi'n gallu eich gweld chi. Ac yna cymlethdod yr ymenydd. O feddwl am yr holl ddarpariaeth sydd yn y byd. Y digonedd o fwyd. Y dŵr i gadw pobl a chreaduriaid a phlanhigion yn fyw. Mae dŵr yn bwysig i ni fyw, mae dŵr yn bwysig i anifeiliaid i fyw, mae dŵr yn bwysig i blanhigion i fyw, ac yna mae yna haul wrth gwrs sydd yn rhoi gwres i ni, ac heb yr haul fydde dim gobeith yn ni, ond mae yna haul yna, a mae dal yna. Yr holl sôn am yr hinsawdd a newid ac yn y blaen, ond mae dal haul, mae dal glaw, mae dal ffrwyth yn tyfu. A mae yna dal digon o fwyd yma. A mae'r holl fanylion yma'n anhygoel. Mae'r ffaith bod chi yn gallu deall yr holl beth yna yn eich ymenydd chi yn ddigon o beth, a'r cydbwysedd yn yr amgylchfyd yn anhygoel. A nawr mae dyn di sylweddoli gyda'r holl lygredd fel maen nhw wedi sbwylo'r cydbwysedd. A nawr maen nhw'n gweld yr ia yn toddi ac yna mae'r dŵr yn cynyddu ac yn mynd yn uwch ac yma'r llifogydd yn dod. Nawr maen nhw'n sylweddoli y cydbwysedd mae Duw wedi rhoi i ni yn y byd. Ond dwi ddim eisiau mynd lawr yr llwybr, mae'r lot o eglwysi modern yn dweud sôn am pethau'r amgylchfyd ac yn y blaen a'n cyfrifoldeb i gadw'r holl beth yna. Wrth gwrs mae yna le iddo fe, dim o'r pulpit, allai ddweud na ydych chi. Yn sicr, dwi ddim yn mynd i gwastraffu amser yn mynd i sôn am y peth yna, achos mae'n rhywbeth llawer pwysicach na'n siarad hyd yn oed ar yr amgylchfyd ac am pethau eco a'r holl beth yma. Lot o gapeli'n gwastraffu amser ar y peth yna. Gadewch i'r llywodraeth i boeni am y peth yna. Gadewch i ni wneud beth ni fod i wneud. Beth i ni fod i wneud? I ni fod i ddweud wrthych chi, os yw Duw wedi creu byd mor fanwl, mor anhygoel, llawn cydbwysedd, ac i ni'n gallu gweld ôl llaw, yr holl alluog, ei fod yn holl wybodol, holl wybodus, holl bresennol, yr holl sna. Pan chi'n meddwl am yr holl beth yna am Dduw, ei fod yn berffaith, ac yn yr holl fanyldeb,
bod dyn dal yn meddwl bod Duw yn mynd i ddweud, dewch ata hi rywsut, rywsut. Sdim ots be chi'n credu. Sdim ots sut chi'n ynoddol i fi. Bod Duw, mae fel rhyw, maen nhw wedi creu rhyw ddiw, hyd yn oed yn yr eglwysi Efengyl yma. Rhyw ddiw fel rhyw datcu yn y gornel, a rhyw farf hir, a maen nhw wedi creu rhyw ddarlun bach, a bod cysurus, a bod Duw mynd i troi i wyneb i ffwrdd o unrhyw beth drwg, a sdim ots os chi'n dod mewn atai, wedi gwisgo fel beth chi'n mynd i lan y môr, sdim ots bod chi'n dod atai ac yn proffesu bod chi wedi rhoi llaw fyny mewn rhyw oedfa, dwi wedi credu yn Iesu Grist, a mae popeth yn iawn, ac os dim ots os chi'n dod mewn rhyw ddiw arall hyd yn oed, rhyw grefydd arall, a fydd y capeli yng Nghymru heddi yn dweud hyn siwr o fod tybyn ni mewn lawer i le, sdim ots pa grefydd i chi, achos mae pob ffordd yn arwain at y nefoedd. Licen i wybod os mae unrhyw'n gallu dadle yn erbyn y ffaith yna. Siwr o fod bod y mwyafrif llethol yn credu'r fath beth. Mae Duw sydd wedi creu byd mor fanwl, mor brydferth, mor anhygol, yn abal i ddweud wrthoch chi sut mae am i chi ddod ato fe. Mae'n rhaid bod e. Bydde fe'r peth mwyaf twp ar wyneb ddeiar i feddwl bod rhywun fel hyn, fod Duw wedi creu byd fel hon, a wedi creu y llygad a'r glist a'r ymenydd, a'r tafod, a'r blas, a'r teimlad, a'r synhwyrau i gyd, fod wedi creu y coed a'r blodau, wedi creu y moroedd a'r planhigion a'r creaduriaid a'r holl beth yma, bod e ddim yn gwybod sut i ddweud wrthoch chi sut i gyrraedd fe. A dewch rywsut, popeth yn iawn. Mae'r arglwydd yn ei air wedi rhoi ffordd i ni gyrraedd ato fe. Dyle hynny ddim fod yn sioc i neb. Mae wedi dweud y ffordd dylsyn ni rodio ar hyd y ffordd yma. Mae wedi dweud wrtho ni fanwl i'r lythyren sut mae yn disgwyl i ni fyw fel i blanta. Ac mae nid llwybr neu ffordd o'n dewis ni na'n gwneithuriad ein hunan yw hi. Ac nad oes ganddo ni hawl i ddweud gan ein bod yn byw yn y ganrif hon, fod popeth wedi newid yn ôl pob sôn yn ystod y 50 mlynedd diwethaf bod rhaid i ni newid popeth. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar ffyrdd eraill. Ac yn ail, y ffordd, a dim ond un ffordd sydd yna, ac yn olaf, pobl y ffordd. Wel, yn gyntaf, ffyrdd eraill. Ceir digonedd o rybuddion yng ngair Duw am y ffyrdd sydd yn anghywir. Dwi am gyfeirio'n fyr at ffyrdd sydd yn anghywir o gyrraedd at Dduw. Dydyn nhw ddim yn mynd i arwain at Dduw. A mae'n adnodau yn y Beibl sydd yn rhybuddio ni am hyn, na'i enwi 2 i chi'n barod. Yr adnod gyntaf, Diarhebion 14, adnod 12, mae ffordd sydd uniawn yng ngolwg dyn, ond ei diwedd hi yw ffyrdd angau. Hynny yw, mae yna ffordd sydd yn edrych yn iawn yng ngolwg dyn, ond ei ffordd yw marwolaeth. Ei diwedd yw marwolaeth. Mae diwedd y lôn yw marwolaeth. Matthew 7:13, a llydan yw'r ffordd sydd yn arwain i ddistryw. Felly ni wedi dysgu rhywbeth arall fyna. Ni wedi dysgu bod yna rai pobl yn meddwl bod nhw'n iawn, ond diwedd y ffordd yw marwolaeth, ond hefyd bod y ffordd honno yn llydan. Am rybuddion. Dwi'n meddwl fyna, lle chi fe mlaen gydag eraill, ond ni gadw o treina. Da i ddweud hyn, falle bod yna rai sydd yn ddigon hapus ei byd yn meddwl ei bod ar y ffordd iawn. Hyd yn oed mewn eglwys Efengyledd. Sicr mewn eglwysi neu capeli sydd yn honni fod yn Gristnogol, fi na lawer os nad y mwyafrif yn meddwl bod nhw'n iawn gan bod nhw wedi mynd i capel trwy bywyd nhw. Ond beth mae'r adnod yna'n dweud, mae yna ffordd i rai felly hyd yn oed sydd yn arwain at farwolaeth. Felly dydyn ni ddim fod i feddwl, gan bod ni wedi bod yn mynd i gapel hyd yn oed, bod yn ffordd gywir. Na mae hwnna i rai yn sôn o'n gymleth yn diwedd. Ond gen i trial egluro'r peth. Fe ddowe gair Duw am y peryg o feddwl ei fod yn iawn, a bod popeth ein ni'n neud ar y ffordd hynny'n iawn, ond ei diwedd yw angau. Dywedir fod y ffordd hon yn lydan. Hynny yw, arni, ar y ffordd hon, ceir digonedd o le,
Mae yna lot o le. I ddweud y gwir, mae yna rhywbeth yn does. Mae yna rhywbeth am fod gyda'r dorf. Mae'n gymaint yn haws. Pan i chi'n sefyll ar ben eich hunan, mae'n unig, ond yw e? Ac efallai bod chi wedi cael profiad, mae rhywbeth am y Cymru, fel Cymru ni'n yn y lleiafrif, fel Cristnogion sydd yn credu'r ffydd yma, i ni yn y lleiafrif, a ambell roedd ni'n teimlo bod ni'n y lleiafrif ar bob peth. A mae'n gallu bod yn unig, ond yw e? Ond ar y ffordd llydan, mae yna lot o bobl, ac mae'n gysurus ar y ffordd llydan. Yn wir, ar y ffordd hon, sydd yn ôl gair Duw yn arwain at ddistryw, mae yna amrywiaeth i'w cael. Eang yw y ffordd. Mae'n eang iawn. Y peth mwyaf diweddar allan ni ddweud i ni'n clywed o sŵn y byd yw ei bod nhw'n dathlu amrywiaeth. Ond nid ydyn nhw. Ond nid yw'r byd yn dathlu amrywiaeth. Ac wrth gwrs, i ni yn cydweld â hyn i bwynt. I ni'n cytuno ac i ni'n moli Duw, ond ydyn ni yn y modd y mae Duw wedi creu pob un ohono ni mor wahanol. O ran maint, o ran gallu, o ran lliw ein croen, o ran ein hiaith, o ran ein diddordebau ni. Mae hwnna'n rhywbeth i ni'n ddiolchgar i Dduw amdano. Ond nid yw yn beth hyfryd i'w weld. Pan i ni'n gweld y fath amrywiaeth, diflas bydde fe ar wahân i hynny. Petawn ni gyd yn edrych yr un peth. Petai'n diddordebau ni gyd yr un peth. Diflas o fyd fydde hi. Ond mae'n gymaint o amrywiaeth. Ond dyma'r broblem. Mae'r byd, dyma'r tristwch, mae'r byd wedi mynd cam ymhellach. Maen nhw wedi troi hyn i fod yn ddathliad o amrywiaeth, o wrthwynebiad tuag at y gwir Dduw. Maen nhw'n cyhoeddi, neu bron iawn, mwy na hynny, maen nhw'n mynnu bod hawl gennym oll i ddewis pa lwybr bynnag y mynwn. Hynny yw, does dim ots os ych chi'n dewis y ffordd i fyw sydd yn anfoesol. Does dim ots mae'r byd yn dweud. Achos bod na amrywiaeth. Dyna lle maen nhw wedi mynd yna ar chwal. Wrth gwrs ni'n dathlu amrywiaeth iaith a lliw croen a diwylliant a cefndir a pob math o bethau. Diddordebau. Ond dyma lle mae yna brerig, dyma lle mae'r cwimp yn dod mewn, dyma lle mae pechod yn dod mewn, dyma lle ni'n gweld gwrthwynebiad dyn tuag at Grist. Maen nhw'n dweud, does dim ots os ych chi'n dewis llwybr anfoesol. Does dim ots os ych chi'n codi dwrn i fyny at Iesu Grist, ac os ych chi'n dilyn rhyw grefydd arall. Does dim ots. Ond ar hyn i ni'n gweld yng Ngair Duw, mae ots. Mae ots. Mae yna wahaniaeth. Mae yna wahaniaeth, mae yna ots gan Dduw, a mae yna ots gan ni hefyd. Does dim hawl gyda ni ddilyn unrhyw ffordd. Ond serch hyn, mynna'r byd, y gallwch ddewis unrhyw lwybr yr hoffwch. Gallwch ddewis unrhyw grefydd. Dywedant gallwch ddewis llwybr sydd yn gwadu bodolaeth Duw os ych chi eisiau. Does dim ots mae'r byd yn dweud. Mae ganddoch chi hawl i beidio credu yn nhw. Dyna beth mae'r byd yn dweud. Ar lwybr y byd, honnau'n dweud bod yn llawn goddefgarwch. Ond dydyn nhw, dyna beth gyda'r amrywiaeth yma. Maen nhw'n dweud bod nhw'n llawn goddefgarwch yn agored i unrhyw beth, unrhyw feddylfryd, unrhyw foesau. Ar wahân i'r rhai sydd yn anghytuno dyn nhw. Felly, dyn nhw ddim yn oddefgar iawn tuag at yr rhai sy'n dweud bod nhw'n anghywir. A dyna i chi ragrydd o radd flaenaf. Maen nhw'n agored i unrhyw beth, unrhyw feddylfryd, unrhyw foesau, neu anfoesoldeb. Ond co beth sy'n drist, dyna'r byd, ond ceir rhai ar y llwybr llydan yma sydd yn honni dilyn Iesu Grist. Ac eto i gyd, y mae ei ffordd yn arwain at distryw. Ar y llwybr llydan, ar y llwybr yma sy'n llawn amrywiaeth, fe gewch chi eglwysi Cristnogol. Fe gewch chi hyd yn oed rai tybiwn ni bellach sydd yn efengylaeth. Y rhai sy'n dweud dim ots, does dim ots os ych chi'n dod ar y sil.
Sdim ots os ych chi yn byw fel y byd. Does dim ots os ych chi erioed wedi cadw'r sul a cadw'r sabath. Does dim ots os ych chi'n cyd-fyw. Does dim ots os ych chi'n byw tu allan I briodas. Dim ots os ych chi'n neud y peth yna. Dyna be mae rhai eglwysi Cristnogol yn dweud. Sdim ots os ych chi'n meddwi. Sdim ots os ych chi'n cymryd cyffuriau. Sdim ots os ych chi'n smai. Sdim ots yma peth yma. Sdim ots os ych chi'n dod i'r capel o dro I dro. Pa mae'n siwtio chi. Sdim ots sut ych chi'n gwisgo'n dod. Sdim ots yma peth yna. Dyna be mae rhain yn dweud. Mae rhai ar y llwybr llydan, ond sydd yn dweud I bod nhw, ond be maen nhw'n dweud yw, I ni'n credu yn Iesu Grist. Gan fy mod i'n dweud fy mod i'n credu yn Iesu Grist, popeth yn iawn. Cybelled bod na broffes i'w enw. Na gyd sydd eisiau. Na gyd sydd eisiau chi ddweud yw'r gair Iesu Grist a falle dod ar groes mewn a mae popeth yn iawn. Does dim ots maen nhw'n dweud am ddim byd arall. Fod Duw wedi creu byd mor anhygoel a hyn, bod wedi rhoi y proffwydi ni a geiriau'r proffwydi a'r apostolion a'r disgyblion, fod wedi rhoi ysbrydoliaeth iddyn nhw trwy lan ysbryd a rhoi y geiriau iddyn nhw ddweud yn y Beibl, mae wedi rhoi y cyfan I ni. Maen nhw'n dweud, does dim ots sut I chi'n dod. Dim ots be chi'n credu amdano, cyn bellai bod yna rhyw gydnabyddiaeth. Ond nid yw e'n rhyfedd o feddwl am fawredd Duw, I fod wedi rhoi ei air I ni. Gair lle nad oes dim gwrth-ddweud. Dyma chi anhygoel, mae'r Beibl, does dim camgymeriad yn y Beibl o gwbl. Nid oes un gwall wedi I ddarganfod, lle mae yna wrth-ddweud yno. Gair sydd yn llawn rhyfeddodau o bethau gafodd I ddweud blynyddoedd maith yn ôl, cyn bod gwyddonwyr yn gwybod am y bydysawd, yn gwybod am y lleiad a'r ser a'r hael, a ffeithiau gwyddonol cyn bod gwyddonwyr wedi darganfod y peth. Mae gyd yno lawr yng ngair Duw, mae'n anhygoel. Gair sydd wedi brofi yn wir dros y canrifoedd a hyd heddi. Mae wedi dweud wrthym bod yna ffordd. Mae Duw wedi dweud wrthyn ni bod yna ffordd. Bod yna ffordd i'r nefoedd. Ac mae Duw wedi dweud wrthyn ni hefyd, mae un ffordd sydd i'r nefoedd. Ac fe ddywed yn ei air, sut gallwn ni ddarganfod y ffordd. Ac yna mae wedi dweud wrthyn ni, sut allwn ni rodio ar hyd y ffordd. Fe ddywed nad oes dewis o amrywiol ffyrdd. Mae wedi dweud y cyfan wrthyn ni. A sawl capel sydd wrth I heddi'n dweud wrth bobl bod sawl ffordd i'r nefoedd. Sawl capel sy'n dweud wrthyn ni heddi bod dim ots sut I chi'n cyrraedd Duw, dwi'n meddwl chi'n cyrraedd yn y diwedd. Ac hyd yn oed, maen nhw hyd yn oed mentro dweud typyn I rai yn nhw, dim ots os ych chi ddim yn credu mewn Duw, cyn bellai bod chi'n neis. Dyna'r lefel maen nhw wedi dod â Duw lawr, cyn bellai bod chi'n berson neis, bod chi ddim wedi lladd neb. Os chi wedi lladd rhywun, falle bod chi draw fyna. Ond i'r rhain sydd ddim wedi lladd neb, I chi ddim yn ddrud ddrwg. Ddim yn berffaith wrth gwrs. Ond mae Duw wedi dweud wrthyn ni, un ffordd sydd i'r nefoedd. Ac mae Duw wedi dweud wrthyn ni, nad yw'r ffordd honno yn lydan, eang, nac yn amrywiol. Mae'n amrywiaeth, wrth gwrs, mewn personolaethau a cefndir a'r holl beth yna. Mae'n amrywiaeth yn yr amgylchiadau I ni'n dod at y ffordd, ond does dim byd am y ffordd sydd yn amrywiol. Yr un yw'r peth. Siaradwch chi gyda rhywun o ryw wlad pen draw'r byd sydd wedi dod yn Gristion. Yr un yw'r ffordd. Fydd yr amgylchiadau yn wahanol, fydd yr iaith yn wahanol. Fydd yr holl bethau yna'n wahanol, ond yr un fydd y ffordd. Gai ofyn I chi, a ydych chi'n gwybod os ydych chi ar y ffordd gywir a'i ffeidio? Dyna'r cwestiwn, achos mae yna ffordd I rai sydd yn edrych yn iawn, ond sy'n anghywir. Dyna beth mae Duw yn dweud. Gyda chi'n symud ymlaen, beth am y ffordd, yr unig ffordd, y ffordd gywir? Wel, gwyn fyd, dyma'r salm. Gwyn fyd, da, bendithiol, gwyn fyd y rhai perffaith ei ffordd. Y rhai arrodiant yng nghyfraith yr arglwydd. Dywedodd yr Iesu am y ffordd i'r nefoedd, a'r ffordd at Dduw,
yn un o'r adnodau fwyaf enwog, Ioan 14:6. Mae'n rhyfedd yn diwedd. Mae'r adnod yma yn y Beibl, fe ddwedodd Iesu Grist y geiriau, ac eto gyd mae'r geiriau yma'n gwrthweud crefydd yn ein gwlad ni yn llwyr. Does dim byd yn nhrefydd ein gwlad ni sydd yn ffitio yr adnod hon. Gwyn fyd, yr Iesu a ddywedodd wrtho ef, dyma be mae Iesu Grist wedi dweud, mae fi yw'r ffordd a'r gwirionedd a'r bywyd, nid yw neb yn dyfod at y tad, ond trwy fi. Na byddai'r rhaid i ni cael gwared ar yr adnod yna, petawn ni yn dilyn pwysau crefydd fodern. Byddai'r rhaid i chi cael gwared yna, byddai'r chi newid ar rywsut, byddai'r chi ychwanegu cwbl o eiriau i wneud e ddim mor glir, ond allwch chi ddim wneud, achos gair Duw yw e. Ond dyna be mae pobl yn wneud, dyna natur cyfieithiadau newydd gan amla, yw dyn nhw ddim yn hoffi beth sydd yno, a maen nhw eisiau addasu beth sydd yno, i siwtio nhw. Ond am eiriau, mae fi yw'r ffordd a'r gwirionedd a'r bywyd. Nid yw neb yn dyfod at y tad, ond trwy fi. Hynny yw, y ffordd i'r nefoedd at y tad trwy Iesu Grist. Dyna, os ych chi eisiau gwybod, os yw Duw wedi creu byd mor fanwl, mae hefyd wedi dweud wrthyn ni beth yw Cristion. A dyma beth yw Cristion. Cristion yw person sydd ar y ffordd hon. A'r ffordd yw, i gyrraedd y ffordd, yw trwy Iesu Grist. A Iesu Grist yw'r ffordd. Mae'r cyfan yn ymwneud â Iesu Grist. Dyna beth mae'r Beibl yn ei ddweud. Felly, mae'n dweud wrthyn ni, os ydych chi am fod yn Cristion, rhaid dod at Iesu Grist. Os nad yw Iesu Grist yn ganolog, a'r holl beth mae Iesu Grist wedi wneud a'i ddweud, chi ar y ffordd anghywir. Mae'n dweud yn ddigon clir, nad oes ffordd arall. Nawr yn barod, tybiwn ni, o'r ychydig sydd yn gwrando. Mae wastad yn drist, yn dweud. Chi'n gweld y niferoedd sydd yn gwylio rwtsh ar YouTube, rhyw fideo munud a hanner o sothach llwyr. A chi'n gweld rhywbeth fel 98,000 wedi gwylio fe. Ac i ni yn ddiolchgar pan ni'n gweld 40 neu 50 yn ymuno gyda ni, ac yn ddiolchgar. Ond am dragedi. Dyna i gyd. A faint o'r rheini sydd yn ceisio, dwi ddim yn gwybod. Ond tybiwn ni, fydd y mwyafrif llethol o bobl y byd yn wrthwynebus i'r athrawiaeth hon bod ni'n dweud dim ond un ffordd sydd at Dduw. Ond mae Iesu Grist hefyd wedi dweud wrthyn ni sut ffordd yw hi hefyd. Mae hwn yn wrthyn llwyr hyd yn oed i bobl efengylaidd. Achos dyma'r adnodau, Mathew 7, adnod 13 ymlaen. Ewch chi mewn trwy'r porth cyfing, cynnes eang yw'r porth, a llydan yw'r ffordd sy'n arwain i ddistryw, a llawer sydd yr rhai sydd yn myned i mewn trwyddi, oblegyd cyfing yw'r porth, a chil yw'r ffordd sydd yn arwain i'r bywyd, ac ychydig yw'r rhai sydd yn ei chael. Mae'r gat yn fach ac yn gul. Mae'r llwybr yn gul. Byddech chi beth yn mentro dweud ni heddi? Dewch fel ych chi eisiau. Gewch chi wisgo fel ych chi moyn. Gewch chi ddod os ych chi eisiau dod. Pidwch a dod os chi eisiau dod. Gewch chi neu beth chi moyn ar nos Wener a nos Sadwrn. Sdim eisiau poeni am briodas. Sdim eisiau poeni am gael llawer Duw. Sdim eisiau ni bod yn ofalus am sut i ni'n byw a beth ni'n gwylio, edrych a gwrando ar holl beth. Sdim eisiau ni boeni am yr holl beth yna. Dyna beth ni'n dweud. Cyn bellai bod yna ryw gydnabyddiaeth o dro i dro mae Iesu Grist ac bod chi'n agored i bawb arall hefyd. Goddefgarwch yw'r ateb yn ôl dyn modern. Ond i chi ddim yn ei weld yng Ngaer Duw. Dwi ddim na. Mae goddefgarwch yng Ngaer Duw, ond nid tuag at yr efengyl, nid tuag at y ffordd i ni'n byw, i ni'n oddefgar tuag at bawb, a pechaduriad gweithaf oll be bynnag yw disgrifiad o hynny. I chi'n oddefgar ac yn gariadus tuag at bawb, ond i chi ddim yn rhoi seil bendid ar y beth. Un ffordd sydd yna. O mor wahanol i neges y byd ac i neges capeli. Mae'r byd yn holl glochtar yn mynnu ei bod ei ffordd hwy yn well a bod ffordd yr Arglwydd yn galed, yn haearnaidd, mor gul, ffordd unig yw i. A maen nhw'n mynd ymlaen, ond nid ydyn ni wedi cael ein galw hyd yn oed gan proffeswyr yn eithafol? Haearnaidd?
am y fath ffolineb. Maen nhw'n rhyfygus tuag at Dduw. Achos be mae Duw wedi dweud yn brydferth, yn berffaith, yn hyfryd. Gwrandewch. Ystyriwch cyfraith Duw. Y bobl yma yn y byd sydd yn beirniadu Cristnogion, y bobl yma, sa'n siŵr pwy oedden nhw, fi'n cofio rhai yn beirniadu ni fel rhieni, pan oedd yn plant ni fach, ac yn teimlo dros ein rhieni yn plant bach ni, achos bod nhw ddim yn cael mynd i ddisgo ar y sil. Ac am greulon, am galed, am hiarnaid, ac byddwn ni'n tybio bydd y rhai nhw wedi mentro hyd yn oed cyfeirio ni at ryw bobl yn y sir i ddweud, mae allech chi edrych mewn i'r rhain, maen nhw'n amddifadu plant o bechodau'r byd. Dyw e ddim yn normal. Ond ystyriwch cyfraith Duw. Mae'r salmydd wedi dweud hyn, gwyn byd y sawl sydd ar y ffordd hon. I'r byd sydd yn hiarnaidd, yn galed. Mae'r salmydd yn dweud, hapus ydynt yn wir ystyr y gair, ond dyma chi brydferthwch y ffordd hon, y gyfraith. Dychmygwch chi y de gorchymyn. Beth sydd yn anghywir am y de gorchymyn? Pan ni'n mynd trwyddo fe, i ni fod i addoli Duw a Duw yn unig, un Duw. Sdim byd yn ofnadw am hynny, pan mae un Duw sydd. Mae wedi dweud wrth ni beidio ag addoli ei lunod. Os mae un Duw sydd wedi creu byd mor rhyfeddol â hyn, mae creu e lunod yw'r rhyfig fwyaf am gabledd, am erchyll, i addoli Duw o bren, o fetel, o aur, o arian, o fateroleg, unrhyw beth. Pan ni'n credu mae un Duw sydd. I ni beidio defnyddio enw Duw yn ofer, yn amharchus, i gadw'r sabath. Be sy'n mor ofnadw am gadw'r sabath? Be sy'n mor hiarnaidd a chil a chreulon? Mae Duw wedi dweud wrthyn ni sut un yw e. Ac mae wedi dweud, dwi am i chi addoli fi, achos un Duw sydd. Mae wedi dweud wrthyn ni gadw ei ddydd e, gan un mas o'r wythnos i ymlacio'r corff yn sicr o prysurdeb y byd, ond i'w addoli e, mae e'n llesol i'r enaid ac i'r corff. Mae wedi dweud wrthyn ni anrhydeddu ein rhieni. Dychmygwch petai plant yn anrhydeddu'r rhieni, bydde problemau wedi mynd o gymdeithas. Mae wedi dweud wrthyn ni beidio llofruddio, i beidio godi nebu. Dychmygwch i byd heb lofruddio, byd heb pobl yn godi nebu. Mae hwnna'n remp. Hwnna yw'r norm, godineb. Mae wedi dweud wrthyn ni peidio dwyn, peidio roi cam dystiolaeth, peidio roi dystiolaeth ffals, peidio chwynnychu, peidio fod yn genus. Mae'r holl beth yna yn hyfryd. Dychmygwch chi byw a cydweithio gyda pobl sydd yn cadw at hwn. Mae'n hyfryd, ond yw e? Nag yw e'n hyfryd, ond mae hwn, does dim byd afresymol yma gan y de gorchymyn. Mae Duw wedi rhoi gorchmynion i ni sydd ddim yn afresymol. Ond mae Iesu Grist yn ymhelaethu ar rhain yn y bregeth ar y mynydd. Mae wedi dweud mae yna fanylder fwy. Mae'n gwneud ei hyd yn oed yn fwy perffaith, yn fwy prydferth. Y gwynfydau. Matthew 5, 3 ymlaen. Gwyn fyd y tlodion yn yr ysbryd. Gwyn ei byd yr rhai sydd yn galaru. Gwyn ei byd yr rhai sydd yn addfwyn. Y rhai sydd arnynt newyn a syched am gyfiawnder. Gwyn ei byd yr rhai trigarogion. Gwyn ei byd yr rhai pyr o galon. Gwyn ei byd y tangnefeddwyr. Gwyn ei byd yr rhai arludur o achos cyfiawnder. Canes eiddyn hwy yw teyrnas nefoedd. Mae'n brydferth, ond yw e? Dyna chi bobl hyfryd. Dyna chi Dduw sydd wedi rhoi canllawiau perffaith i ni. Ond yr hyn a wyddwn yn naturiol, genir pob un ohonom ar ffordd arall, ffordd llydan sydd yn casau y daioni yna. Yn wir, mae pob un am aros ar y ffordd llydan sydd yn arwain at ddistrw. Nid yn unig maen nhw wedi cael ei geni yna, ond maen nhw am aros yna. Dydyn nhw ddim am ddod o'r ffordd llydan. Maen nhw'n meddwl fod popeth yn iawn. A maen nhw wastad yn iawn. Ac felly, dyma'r broblem. Mae angen gwirth, ond oes na? Mae angen gwirth.
i osod traed unrhyw un oddi ar y ffordd llydan a'i osod ar y ffordd gul. Dyw e ddim yn bosib i ni berswadio neb i newid ffordd. Allwch chi berswadio rhywun i newid crefydd, allwch chi fynd o'r Cristnogaeth i ryw grefydd arall, neu o ryw grefydd arall i Cristnogaeth o ran dewis eich hun, gallwch, ond nid yna'r ffydd Cristnogol. Does dim modd i rywun ddewis y llwybr yma. Does dim modd i rywun benderfynu bod nhw'n mynd i gadael y llwybr cul a dod at y llwybr llydan. Mae'r llwybr llydan mor ddeniadol, mae e mor llawn perswad eich bod chi'n iawn, ni fydd neb eisiau gadael honno. Gallwch chi gario ymlaen â'ch Cristnogaeth ar y ffordd llydan. Mae yna ddigonedd o gapeli ar y ffordd llydan. Maen nhw'n amrywiol eu haddoliad. Maen nhw'n amrywiol eu dysgeidiaeth. Maen nhw'n amrywiol ar eu disgwyliadau neu diffyg disgwyliadau. Sdim ots gyda nhw. Ond i ddod ar y ffordd mae Iesu Grist yn sôn amdano, mae angen gwyrth. Mae angen glanhau'r enaid. Y sawl sydd yn rodio ar y ffordd hon, a dod i'r ffordd gul, mae rhaid cael ei golchi. Allwch chi ddim fod ar y llwybr cul ac yn frwnt yn eich pechod. Dyw e ddim yn bosib, rhaid i chi cael eich gosod. Mae'r ffordd hon ar gyfer perffeithrwydd. A dyma beth sydd yn nod, dyma lle fydd crefyddwyr Cymru yn dweud. Chi'n dweud bod chi'n berffaith, a'r ateb sydd gyda ni, ydyn. I ni yn berffaith. Allwch chi ddychmygu hwnna'n cael ei dynnu allan o gyd-destun. Pregethodd Nghapel y Rhath yn dweud ei fod yn berffaith. Ond wrth gwrs, dyna yw'r efengyl. Pan yn dod at Gris i chi'n berffaith, ond nid ni sy'n berffaith, Iesu Gris sy'n berffaith. Mae ei berffeithrwydd yn ein gorchuddio ni'n llwyr. Ac felly ni'n berffaith yn Gris. I ni dal yn bechaduriaid ac yn rhai afiach hefyd o dro i dro. Ac yn gadael yr arglwydd lawr, ond yng Nghrist i ni'n berffaith. Ac dyma pan mae'n cael ei alw'n ffordd, mae'r rhain yn berffaith ar y ffordd. Wrth gwrs dydyn ni ddim yn berffaith, ond i ni yn berffaith yng ngolwg Duw. Nawr dyna'r efengyl i chi. Rhaid i chi ddeall na. Os ych chi ddim yn deall na, i chi ddim yn Gristion. Os ych chi ddim yn deall na ac yn gwrthwynebu fe, chi'n sicr ddim yn Gristion. Achos dod yn Gristion yw hyn, yw gweld fy mhechod ac fy heiddiant, ond yna'n dod ac yn gweld fedrai ddim fod ar y ffordd gywir, ond i bai fod Iesu Grist yn delio fi ac yn rhoi ei berffeithrwydd fe i fi. Dyna'r unig ffordd, achos ffordd berffaith yw hi. Sut i ni gallu cael ein golchi'n lan? Wel, mae'r Beibl yn dweud wrthon ni. Mae'n dweud yn ddigon clir, darllenwch y Beibl, chi grefyddwyr sydd yn credu bod chi'n mynd i blesio Duw trwy fod yn dda, trwy fod yn grefyddol, trwy fod yn Gristion sy'n mynd i capel. Does dim ffordd i'r nefoedd trwy fynd i gapel yn unig, neu darllen y Beibl. Rhaid i chi cael eich golchi'n lan, rhaid i'ch balchder chi cael ei olchi ffwrdd, rhaid i'ch bryntni chi cael ei olchi ffwrdd. A dyma be mae'r Beibl yn dweud. Mae Iesu Grist wedi mynd i'r groes, fe roes ei ddwylo pur ar led. Fe wisgodd goron draen. Pam? Mwyn i'r brwnt cael bod yn wyn, yn lan. Dyna pam. Mae gwaed Iesu Grist yn llifo ac yn rhoi darlun i ni fod yn ein golchi pob staen pechod i ffwrdd. Gan fod y ffordd i'r nefoedd yn un perffaith. Mae disgwyliadau Duw yn ôl ei gyfraith yw perffeithrwydd llwyr. I fynd i'r nefoedd rhaid cael perffeithrwydd. Ac i ni'n gwybod bod hwn yn amhosibl i ni, gan ein bod ni wedi'n genu'n bechaduriaid ar y ffordd llydan. Ond dyma'r efengyl, fe ddath Iesu Grist ac fe gadwodd er gyfraith i ni. Dyma beth sydd yn ei wneud yn bosib i ni rodio ar y ffordd mae'r salmydd yn sôn. A trwy hyn fe wnaeth Crist yn ein lle ni. Trwy ei fywyd, trwy ei farwolaeth, trwy ei atgyfodiad. Does dim syndod i'r salmydd ddweud mae gwyn byd y rhai yma sydd ar y ffordd yma, y rhai sydd yn berffaith yng ngolwg Duw, gan ei gwisgant a pherffeithrwydd Crist. Dyna'r unig ffordd i ni'n gallu mynd i'r nefoedd. Os yn gwisgur ni a pherffeithrwydd Iesu Grist. Ac yn hynny o beth mae'r Cristion yn berffaith.
Ar wrth gwrs, mi fydd y Cristion yn gadael ei arglwydd lawr droion bob dydd. Ac ni'n nabod digon o bobl sydd gyda llyfrau llawn o'n gwendidau ni. Sawl un ni'n nabod byddai gyda rhestr hir o'n gwendidau ni. Tybiwn ni lot ohonyn nhw. Dwi'n ddim yn newid dim. Os i ni yng Nghrist, yng ngolwg Duw y Tad, i ni'n berffaith gan ei fod wedi'n gosod ein traed ar y ffordd gul, ar y graig, sef Iesu Grist. Dim syndod bod y Salm yn dweud gwyn fyd, y perffaith ei ffordd. Beth yw hwnna? Y rhai sydd yn rhodio ar y ffordd gywir. Maen nhw'n berffaith yng Nghrist. Allwch chi droi'r geiriau rown, rwsyd. Yr un yw'r ystyr. Gwyn fyd y Cristion sydd ar y llwybr cul. Sawl ffordd o ddweud, gwyn fyd yr rhai perffaith ei ffordd, yr rhai arrodiant yng nghyfraith yr arglwydd sydd yn arwain at y trydydd pwynt, sef pobl y ffordd. Gwyn yw byd yr rhai yma am sawl rheswm, bendithiol, yn ôl yr adnod hon, yn unig. Mae'n dweud bendithiol neu hyfryd neu glân yw'r ffordd. Mae'r ffordd yn brydferth. Mae'r cyfraith Duw yn brydferth. Bendithiol neu hyfryd yw y purdeb sydd yn cael ei ddisgrifio fyma, sef perffeithrwydd Crist. Bendithiol, hyfryd yw'r gyfraith. Bendithiol yw'r rhoddwr, arglwydd y gyfraith. Ac hefyd bendithiol yw cerddediad y sawl a rodio ar y ffordd hon. Mae e'n brydferth. Bod sawl un yn pwyntio bys, ac am dynnu lawr, ac am erlyd. Mae yna lot o erledigaeth yn does. Pobl sy'n cysau y rhai sy'n rhodio ar y ffordd hon. Mae yna rhywbeth glân am y ffordd hon, sydd yn corddi'r byd. A pob math o geiriadau. Ond mae rhaid derbyn hynny, mae yna ffordd, a mae Duw wedi gwneud yn ddigon clir. Mae yna yn y Beibl, darllenwch y Beibl, welwch i fe. Gofynnwch i Dduw i ddangos i chi be mae Beibl yn dweud. Ar gychwyn y salm hyfryd hon, ceir y darlun cyflawn, lle gynt yr oeddem yn rhodio mewn tywyllwch, darluneb yr enaid, ond yna trwy ras a gorir llygaid ein heneidiau i weld ein hangen, i weld y ffordd yr ydym arni a'i ddiwedd, ac yna tywysir yr enaid a droed y groes, ble gwelir y porth cyfing. Rhaid dod at y groes mwyn bod ar y ffordd hon, mwyn bod ar y ffordd o berffeithrwydd, yng Nghrist rhaid dod at y groes. Dyma'r porth at y ffordd gul trwy Iesu Grist. Achos yna wrth droed y groes, y ffordd yma, dyma cychwyn y daith. Wrth i chi ddod a droed y groes. Mae'n anodd dweud sut mae hwn yn digwydd, dwi ddim yn gwybod sut mae'n digwydd, ond trwy'r ysbryd glân mae yna wyrth yn digwydd, ond mae Duw yn rhoi ffydd i chi. Sut byddwch chi'n esbonio fe? Dwi ddim yn gwybod sut byddwch chi'n esbonio fe, ond yn sydyn iawn. Lle gynt doeddech chi ddim yn gallu ymddiried. Nawr, chi'n gallu ymddiried. Lle gynt o'ch chi'n ofni mynd i gysgu, ond nawr chi'n gwybod be bynnag a ddaw fedrai gysgu. Dwi'n ymddiried yng Nghrist. Achos wrth droed y groes, pan ych chi'n dod a'ch pechod a'ch bryntni, a chi'n gweld y gwaed yn llifo, y ffynon wedi hagor. Chi'n gweld Crist yno, a'i ddwylo pur ar led. A mae yna wahoddiad i chi ddod ato. Ac i chi'n dod trwy ras yn grynedig, efallai'n eog, yn teimlo'n ffrwnt, yn teimlo'n dych chi'n mynd ddigon da. Dim ots, achos gwrs chi'n mynd ddigon da. Na pam chi na? Ac chi'n cyffesu eich pechod, ac mae'r arglwydd yn tynnu'ch pechod oddi arno ac yn hoelio fe i'w groes. Mae'n cael ei gosbi am eich pechodau chi. Mae'n eich golchi chi'n lan, mae'n rhoi ei glogin o'i berffeithrwydd bod wedi cadw'r gyfraith yn eich lle chi, a mae'n eich gorchuddio chi'n llwyr. Gynawr i chi'n eiddo'r arglwydd, yn lan, yng Nghrist, yn berffaith yng Nghrist. Ac felly yno gwelir y sawl sydd yn rhodio. Dyma'r broblem heddi. Achos dyma sydd yn dangos os chi wedi bod wrth droed y groes.
Achos dyna'r llwybr cul, dyna'r porth cyfing, sydd yn arwain at y llwybr cul, sydd yn arwain at y nefoedd. Ac y fydd rhain yn mynd trwy fan hyn, rhain sydd nawr yn caru'r arglwydd, am yr hyn mae e wedi wneud drostynt. Nawr Iesu Grist yw popeth i'r rhain. Maen nhw'n byw I bywydau I hwn. Maen nhw am rhoi ei un dydd yr wythnos iddo. Maen nhw am rhoi sawl noson yr wythnos iddo fe. Maen nhw am dechrau'r dydd gyda fe. Maen nhw am ddarllen ei air yn ddyddiol. Maen nhw am siarad ag ymddyddiol trwy gydol y dydd. Maen nhw'n siarad ag trwy'r amser. Maen nhw'n pob un penderfyniad yn neud. Sut maen nhw'n gyrru'r car clod i'r hwn. Dyna'r gwahaniaeth. Sut dwi'n siarad yn y siop. Sut dwi'n siarad yn y tŷ bwyta. Sut dwi'n ymddwyn o flaen fy mhlant, o flaen fy nheulu, o flaen fy nghydweithwyr. Mae'r rhain yn caru Iesu Grist gymaint. Maen nhw eisiau bod yn ofalus am bob peth maen nhw'n wneud. Ble maen nhw'n mynd? Ei diddordebau nhw'r cyfan. Maen nhw'n wneud yn siŵr bod ei dyddiadur nhw gyda'r sil wedi stampio yn solid ar y dyddiadur. A'r nos fercher, a'r nos Wener pobl ifanc, ac unrhyw beth arall, a'r bore am 8 o gloch, 7 o gloch, 6 o gloch, pan ych chi'n deffro. Beth yw hwn? Hwn, dwi am fyw I Grist. Chi ddim yn gweld na heddi? Pam? Achos dyn nhw ddim wedi bod ar droed y groes na pham. Achos dyn nhw wedi gweld ffechod na pham. Os ych chi wedi gweld eich heiddiant, os ych chi wedi gweld uffern, a mae dyna diwedd y ffordd llydan, yna fyddwch chi'n gwybod hyn, pan ych chi wedi dod at Grist, a fod Iesu Grist wedi maddau'r cyfan, eich rhagrydd, eich balchder, eich bryntni, eich crefydd, a mae'r cyfan di hoelio i'r groes. Be sy'n digwydd? Be sy'n digwydd? Mae hwn neu hon eisiau byw I Grist. Dyna'r gwahaniaeth. Felly ar y llwybr yma, chi'n gweld rhai sy'n caru Iesu Grist. Maen nhw'n caru ei gyfraith e. Maen nhw'n caru ei ddydd e. Maen nhw hyd yn oed yn fodlon dioddef drosto. Colli popeth hyd yn oed. Colli ffrindiau, colli enw da, pob peth. A maen nhw'n gwneud hyn, nid mwyn ennill iachawdwriaeth. Gan ni ellir ennill iachawdwriaeth trwy'n gweithredoedd. Maen nhw'n gwneud hyn o ddiolch gan fod Iesu Grist wedi ennill y frwydr ar ein cyfer ni. Nawr maen nhw am fyw I wagoneddu fe, nawr trwy ras a nerth yr ysbryd glân, cyr yr awydd yn rhain, a'r gallu I fyw yn ôl I air, maen nhw am fyw yn ôl I air. Dyw e ddim yn drwm ac yn feichus, dyw e ddim yn anodd iddyn, maen nhw'n dweud, mae hwn yw popeth I mi. Ar y ffordd hon, gwylir rhai yn ildio I wair, yw ddisgwyliadau, a dyw e ddim yn wrthyn, mae'n hyfrydwch. Dyhea rhain I fyw yn lan ac yn bir ac yn sanctaidd ac wedi ymwahanio'r byd a pan maen nhw'n methu mae'n torri colonnau nhw. A maen nhw'n methu yn dydi, ond nid yw'r Cristion yn methu yn ddyddiol, ond fe fydd yn torri galon yn ddyddiol. Ac yn edifyrhau ac yn dod nôl, ddim yn amau, ffydd fan hyn, ond mae'n dweud, o ddiw maddau mi fy mod wedi dy adael di lawr. Dyma pryd bydd y Cristion hapusa wrth rodio yn ei ffyrdd. Caiff rhain fywyd yng Nghrist, ond hefyd bydd rhain yn byw yng Nghrist, pob dydd, pob cam o'r ffordd i'r nefoedd. Achos dwedodd Paul, canys byw I mi yw Crist. Dwi'n anwyr, pam I ni'n byw I Grist? Gan I Grist farw trosom ni, a rhoi bywyd I ni. Trienus yw y sawl sydd yn rhodio ar y llwybr llydan. Trienus yw y crefyddol sydd yn rhodio ar y llwybr llydan. Ystyriwch eich ffyrdd, edrychwch ar ei air, edrychwch ar ei ffordd mor hyfryd yw e, plediwch ag ef. Y bydd cyn diwedd y dydd yn gosod eich traed ar y ffordd hon, ar y graig, am ffordd gadarn yw I. Y graig sef Crist Iesu. A chymod be fydd yn wir amdano chi? Gwyn fydd eich byd. Gwyn fydd y rhai perffaith ei ffordd. Yng Nghrist allwn ni ychwanegu. Y rhai a rodiant yng nghyfraith yr arglwydd. Gadewch I ni weddio. O Dduw, I ni yn diolch I ti am yr arglwydd Iesu Grist. I ni yn diolch I ti am dy air.
yn diolch i ti dy fod wedi wneud yn glir, yn dy air. Mae un ffordd sydd, a'r ffordd honno yw trwy'r arglwydd Iesu Grist. Gweithio yn rymus yn ein dyddiau unwaith eto, tywallt y lan ysbryd arnom, diogelan i rhag yr un drwg. I ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant i'n arglwydd Iesu Grist. Amen. Gadewch ni orffen ein gwasanaeth drwy ganu'r emyn rhif 563. Arglwydd arwain trwy'r anialwch, fi bererin gwael ei wedd. 563 gen i sefyll i'w chanu. A nawr bydd i ras i'n harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.